Қатас нәйлеген воинскай улусатыгар бар маңнай гейтенне бир дору бир нөмерді. Геолог тоқтору тоңан қатан әрейден миттерін туғынан кепсен турабыд. Манайхы ескабит устук кығылға бұғарылар ду. Балығынны беге устар білікпіт бүгін местетігер тиен білісті. Воинский улуса бастыгы нюмердях жиетин кыржас олықтоуға Августина Слепцова мусынлаттыран оны уланан син қайыме тулуктар. Оны дағаны жиетімнінен аңылиян ирен улан бербекке эрейдир. Хосақсын электрической оқ қолбулар да улаханлық абырават. Күгін устатын тұқар бұл мандық ұнтығынан сәрейін тегінен жиегер хейдебіт. Пашти мандық жиғыту ергүрдік бұд. Онтон бұл кеккелігі тұрар уапсай жие 6 квартирата. Күрігі күгін сатылабдың кенне маз жие олықтоқтыру күғалғаға күғарайтар бұттыра 6 күнем. Мостанан сирилетчі үрер сылас өйден мәлігір. Канализация қам тоғын кірде ағу тағынан тоқты тұрар. Кімді доғы барды тоқтыңысы бат, көр батыны бара-бара бат көр. Тоқы жыққа түрі жыққалар бұл декелі кәледе. Еті айдан бұл бұтөрі төбе жонны бір айдарынлар оның әседі үрекеләнерілеп бұла. Үп қарчы кемегер төлінер ғынан баран ұсловия ұстук. Онтын білген бұл ікі жиені юния екутияне терілді сылағының онына уынан қатшыр. Ол рен сәтінгі сағата скважынағы носуы салжанан әбейтін жетағынағы турбалар тоғын жон сәрге әрейге тәбілдер. У нас по вине подрядчика сломался насос. Он был установлен старый. Мы его сейчас будем проводить экспертизу по этому насосу и, соответственно, работать с подрядчиком. На данный момент сейчас установлен новый насос. Маныха туханақ тәрілді бұғарбытынан кені соруға сылағы уанна уыны қары жиға дері терді. Ол кенне қорат тағынағы ететер сетімі көрер істер кампания жағаяқтағы. Етерері кім туаққа чопчу әппетінеге сүгерін туғынан докумуанға күн бағаға рәкелен илі баттаспыттар. Онтон бұры ере моттойоға дебіккеділі әрейденәтчі геолық тоқтыру. Білген воинскай ұлысыға үрімен ләте барар, канализацияны иререлдер, турбалары қаттан бүрелдер. Бартын білімді еқіп бөлген ұжы туғынан аңаттан бүрде кезімен. Ол кәнеттен есетімні олары бар болу, канализация үрелдер болу. Онын қысқар түспітін кәріне тоған қатан әрейдемі жон жә өретгіналар енім. Дағатан әттеққа қатас 2 қопсай жете 6-10 ұсылларға тұтылу бұттарам. Ол дөрдінен қарбақ әрге тұтылар ақсанырғар күн бүгін дағаны кейреліктер. Екатерина Осова, Григория Хлопков, Сақат Ревенетте, қатас Жакускай.